Nandan, along with my friend Hasini, will continue further. As we seek the blessings of the goddess of knowledge, let us now immerse ourselves in the world of Indian classical dance, a celebration of grace. We have a captivating performance that will showcase the elegance of Indian classical dance. Please join us in welcoming our classical dance group to the stage. Prepare to be enchanted as they bring the rich traditions of our cultural heritage. 5, 4, 3, 2, 1. यस्य वाचिकं सर्वमानयम् आदिकं भुवनं यस्य वाचिकं सर्वमानयम् आहार्यं चन्द्रतारादीकं वन्दे सात्विकं शिवम् सर्वमानयम् आङ्गिकं भुवनं यस्य वाचिकं सर्वमानयम् आहार्यं चन्द्रतारादितं वन्दे सात्विकं शिवम् आहार्यं चन्द्रतारादितं वन्दे सात्विकं शिवं सात्विकं शिवम् शिवम्
साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः तस्मै श्री गुरवे नमः गुरवे नमः गुरवे नमः Your talent truly illuminated the stage and brought the spirit of dance to life. Let's carry this inspiration forward as we continue to celebrate the beauty of our diverse cultures around the world.